Ia, matou te fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a si o tatou atunuu. Lenei vaega o le afiafi, se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. Ia, o le vailiina ma le aumai foi o le faasoa a le aufaitofa a le atunuu, ia, aemaise foi o le aufueloloa i nisi o talatuu ma muagagana, ia, aemaise o alagaupu o mea na tutupu i aso anamua ma lo latou silafia. E manatu le tatou polokalame, ia, e maua ai ia se feau taua aua le maimoaga a le atunuu, ia, ae sili mo alo ma fanau aoga a si o tatou atunuu le afiafi nei. Lea ua maua ia le mafutaga ma le afioga ia Logoimalaeulu Patea Limatulu Mariner o le afioaga o Salelavalu i nei Salafai. Ia, manatu o se fiafiaga tele o tatou polokalame. Ia, o lea foi ua asia le motu tele, aumai ia le tofa, aemaise o le faasoa a le aufueloloa le motu tele, aua foi o latou sao i le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i lenei vaega o le afiafi. Soifua laulelei lau Susuga i le Taitai o le tatou polokalame, faapea foi le faafofogaaga a Samoa, si o tatou atunuu pele, ia, i tupu ma ee ma le aufueloloa ma le aufueta, le aufaitofa ma le uta, si o tatou atunuu o Samoa. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau susuga. Ia, o lea e tau mai le tatou polokalame, ia e ese foi le manaia o le galuega o lo o feagai foi ma oe le tama matua i lenei vaega o le aso. Ia, e sao lelei lava saunoaga, ia ua foi o le auvaega ia e le i iu aoga i ai matou, ia o le eleele lava. Ia lava e tau mai le afio mai ma tala mai aao o le tatou ofisa. Ia o lea lava e faifai lava nai vaega o nai fatulaau ia aua foi le atinaega o le aiga, ia aemaise foi le tausiga o le ekalesia, nuu ma alaalafaga. Ia, vaeane ia le saunoaga a oe foi le tama matua. Tulou foi ia tofiga i le ekalesia. Ia. Ia, aemaise foi o le afioaga nei. Ia, saunoa ia. Ia, ua asia e le tatou polokalame o le vaili ia lau afioga. E manatu foi e tele ia ni talatuu mai aso anamua i le afioaga o Salelavalu nei. Ia, le maimoaga foi a le atunuu, ia, taoto a ia le mautala eseese, ia, e tele foi ia talatuu ia ma mau a nisi o afioaga i le totonu o si o tatou atunuu. Ia, ua manatu tatou polokalame, aumaia le faasoa a Salelavalu latou ia e tusa ai foi ma mau o lo o i ai ia pine faamau i totonu o lenei afioaga. Ma le faaaloalo. Ia, faamalo lava saunoa, malo foi le fesili a lau susuga le o lo o taitai i le tatou polokalame i lenei itula o le aso. E tele lava nai talatuu a si o matou nuu pele o Salelavalu, e foi e susu ai Sua ma le Aiga Sa Sua, Tusani ma le Aiga Sa Tusani foi le afio o le Tau Maopu ma le Fofoga o le Aiga, ia aemaise foi le mamalu ia Sasilafaiga. O le o le isi talatuu muamua lava e auga faamatala atu, o le tulaga lea i le le nofoaga lea i gauta i gauta o Salelavalu e taua o le malologa. Ou te iloa sa i ai le vaiaso ia i ina, sa masani foi ona o atu tagata ma malolo ai ia ma taeele ma feinu ai mai anamua. Ia peitai o le e sau la le aitu e sau mai Upolu fia inu, ia afe loa i ai i e sau o tamea le teine. Ia o i ina la lea na fai loa i ai faaigoa ai foi fia inu i le vai. Ia, fai atu le teine, ia vaeane le faafofogaaga a si o tatou nuu Tutusa, tiagi ane e inu uma le vai na pe afai e te uma ona inua. Ia, o upu ia. Ia, ala ae loa laia o le aitu lea mai Upolu, inu loa le vai, uma. Vaai atu le teine, a ua faaletonu lana taga mea lea e fai. Ia fai loa tuliga. A na ala ai ona maua le fanua lea i gauta ma sosoo mai ai, e taua o fanua o Muliolo. O i ina foi na maua mai ai le aitu ma taumafai foi lea e taofiofi ia, ae na ua pei foi lele ua olo ai le, ia le, ia, toe mamulu mai le aitu sau loa maua i i Savane. Lea e maua ai le vai lea i i ia matou i Savane. O i ina na vane ai e e foi e tapuafanua foi o lenei nuu ia le aitu lea na sau mai Upolu, na ala ai ona maua vane le gutu e tau aumai se vai ua pau ai faua o le, o le aiku i, maua ai le vai lea o Savage, ona lea na vage le gutu o le, o le aiku. Tuli atu laia, na toe maua ai laia o le aiku i nai Apolima ma Manua. Na la lea na gege ai le aiku ma pisipisi ai faua, na e tele ai tamai vai i ina. Na e tele ai tamai vai, pei o le tasi lena talatuu muamua o si o matou alaalafaga nei foi lele, sa ta faalogo i tuaa ua mavae. O matou ia e fou i lenei vaitau, ae pei ta te faalogo mea e upu tuutaliga mai tuaa ua mavae na alai mo talatuu a le nuu nei. Ia pei o le talatuu muamua lena i inei. O lona lua o le tama o le mea lea i sai. Ia, manu ta te le i mamao ese ma le tulaga lea lau Afioga Logoimalaeuu. O lea la e taua ia le vaega lea o le fanua faapea o le malologa. Ia. O toe i ai la se vai i le po o le avea, po o le aluga ma le O le aluga lena ma le saualii e le i toe maua ai se vai. A sa i ai la maa tetele lava na sa i ai, o maa na, o maa na e te vaai ai, te fai faatusa le laulau lea laitiiti le laulau a o le manaia o le mafolafola o maa e tolu. O maa la na e fai ai tagamea. E fai ai tagamea. Peitai ina ua faafou nei le auala ma fai e le Malo auala aua o aso na sa sui lava le mea e tu ai le vae alu ai le tagata i uta. E leai ni auala lautetele faapea. O lea ua aveese ai maa e tolu sa i ai i ina. Ua leai la se vai, o le igoa lava o le mea o le malologa. Ia o le o maa la na, ia o le vaitaimi foi o talaitiiti o ta vaai i le au tuaa ua mavae, e matitiva e leai ni ili gaifi e ili ai gaifi. Pei e tulituli lava maa na e faamata ai gaifi. A, maa ia e tulituli, o maa ia sa fai tagamea i aso na. Pei o le tali atu lea i le faafesili. Ia faamolemole Patea, tulou le suafa. Mo faamaumauga a fanau aoga, o lea foi e silasila ma maimoa mai, o maua ia se igoa o le saualii ia ma se suafa foi o le tamaitai na fai le tagamea. Ia, na pau la la le mea e faamalulu atu i le faafesili, ia ai po ua galo atu i lota mafaufau. Sa tau mai lava nai tuaa i aso ia, ia ae pei ua sau foi lenei ua umi atu lenei taimi ua pei ua le maua ai ia suafa o saualii foi ia i na vaitaimi. Ia, faaauau ia le faasoa pe afai e te finagalo e tatala mai ia le avei ma aumai foi ia le atuponapona, ia aua le faafofoga a le atunuu. Ia, malo lava faafetai i le avanoa faaauro foi ua mafai ona faamatala atu ai foi nisi talatuu a si o matou atunuu. Lona lua o talatuu o le mafuaaga foi na ala ai ona maua le igoa o si o matou nuu o Salelavalu. Manatua o aso ia o uta i i i le gauta o Salelavalu tai e i ai mea o fanua galue. E leai se auala na o le pau le auala o le auala na ui i luga o le sami, lata i le sami. Ia, e i ai la le tama o le auso e toalua e igoa ia Tumanuvao ma Tupuivao. Ia ma le la tuaa e Tauapasa. Ia e nofo la le toeaina lena Tauapasa i Puavasa. Ae ae valu afa e feiloai ai tama ia, e nofo le tama o Tupuivao i uta i le vao, ae nofo le tama o Tumanuvao i tai i le aai, i le mea lea e i ai le ala lea, sau mai le itu i matua agai i Saute, i luga o le sami. O le ala la lea e le mafai ona sopoloa se isi, se malaga. Leaga o le tama lea e vaai mai tua, o le la fesootaiga o afa ia e valu. E tau mai ia Tumanuvao lea i tai, vaai le malaga lena e sau mai matua agai i Saute, ia na la oo atu. E le mafai la ona sopoloa ma Puavasa. Afai e fia i ai se malaga e faafitauli e fia o loa, e leai se isi e ola. Ona o le sa, sa na sopoloa i le auala lea. Mafuaaga na e ala ai ona maua le igoa la lea o Taatia Ate Galu, fanua lea i gatai la e nofo ai Sualii. Ona o le o le fasi a le tama lea o Tumanuvao ma i le malaga lea pe a le usitai. Ia e fasi vaeane le faafofogaaga a si o tatou nuu tupu ma ee, ae fasi foi le aufaigaluega a le Atua ma le faalogologo mai foi i le tatou polokalame. Ia ta te tautala i gagana tuusao foi lele ina ia malamalama le mataupu. Mafuaaga na iloa na igoa ai le gatai le fanua lea Taatia Ate Galu, ona a fasi e le tama lea ia le malaga le usitai, matau mai le ua tau maua mai le o le mafuaaga le igoa o le fanua. Ia, o le igoa foi o le fanua la e nofo ai le suafa o Logoi, o Puavasa. Puavasa. Pei la le ua tuufaatasi nei afa e valu ma le sao o se malaga sopoloa, a, maua ai loa Salelaavalu. A, ia. Ua tau maua mai le. Manaia. E mafai ona faapulapula e lau Afioga ia afa ia e valu? O a ia mea o afa e valu? O afa ia e valu e foi e, afai e galue, e mamao se mea o i ai le tama o Tumanuvao, o le a lava le afa e tau mai ai ua fia ua gailoa mai le malaga i tua. Ia o le afa lena e fesootai mai loa i le tama lea i tai nei o Tumanuvao, ina ia tau mai ai le malaga lea ua omai, a le o mai oe i Matu e agai i Saute po o le sau i Saute e agai i Matu. O le a le mea, o le a le mea lea e fau ai le mea lea o le afa? Ia, manatua foi o tatou o le afa sa tatou faia i aso ia, e mulimuli nei lava le niu afa, ae sa faaaoga mo le mea foi lea o le fau. Sa faaaoga le mea o le fau i aso ia, pe fai ai ni afa i na taimi, e saesae mea foi lele o le fau, ia, ma fili i na taimi. Ia na oo mai lea i le malamalama foi lele ua maua le niu afa, ma sasa loa le matofi, ia, faaaoga ai loa le, pei o le uiga lena o le faafesili foi a lau susuga. Manaia. O se vaega o le afioaga nei o lea foi e mau nisi na tatapepe ai le alii o Vaatausili. E sao ia le mau lea? Ia. Pei foi ona faafofoga ai nisi foi o le atunuu. O lo, e tele mau eseese a le atunuu, ae tatau ona i ai ni pine. Aua o pine e mafua mai ona i ai pine o igoa. Ia pei ona sau foi le... O le aga lea i gauta i le mea lea e i ai nei lea e alaala ai le suafa Auago po o le suafa Lelevaga. O i ina la i mea tau o Faleatuse. O i ina sa nofo ai le tama lea o Vaatausili. Ia, e maua mai e si ona tuafafine o la e tatapepe na sau e asi mai ua atoa ai tino o le tama. Aua o le tama sa taotooto lava le tama i leaga e le mafai ona alu foi lele e fealuai, ae ina ua maua lona malosi lea e ala ai ona tatapepe, tatase ai le tamaloa i ina. Maua mai lea i ina maua ai le ia le igoa lea o le fanua atuse, lea e afio ai Lelevaga ma i le maota i Puapua. Ia faapea foi le suafa tulafale o le Auago ma le Vaga. Pei o le uiga lena lea e mafua ai ona... Pei lava na foi na ou fai atu lau susuga, e eseese lava mau. E tofu lava le nuu ia ma si o latou foi talitonuga. Ae a tatou o i le mea e tatou te iloa e faamaonia, ona e tatau ona i ai ni igoa o mea e maua ai le pine. Pei la na igoa ai le eleele lea i inei, o Faleatuse ona o le tama sa tatase i le taimi lena. O nai vaega na lea ua faailo atu foi le afio mai ma tala mai aao o le tatou ofisa. Ia o nai vaega na, pau na o nai vaega foi ua ta malamalama ta ita ma tau faamatala atu ai. Afai foi e le o atoa i le faafofogaaga, ia o pau o mea o lea e mau i le mafaufau, tulou foi le faafofogaaga, e tau faailo atu ai foi nisi vaega o talatuu a tatou atunuu. O talatuu a tatou atunuu. Pei o le tulaga lena ma le faaaloalo lava i le mamalu o le tatou ofisa. Faafetai tele i lau Afioga. O lea la e faalogologo atu le tatou polokalame, o lau fanua tonu lava la o Salelavalu lea na maua ai le upu lea ua atoa tino o Vaatausili. Mea tonu lava na, mea tonu lava le eleele lea e alaala ai nei le suafa Lelevaga. Ia o eleele tau sua. Lea e i gauta, ia o le latou tino lava e tasi, tino lava e tasi. Ia lea la e tulai mai ai le tulafale faiupu foi o le matou nuu o le Auago. Ai ina, la foi la e igoa ai le eleele lea o Faleatuse. Ia, o lea e faalogologo atu le tatou polokalame Logoimalaeulu. O i ai se fuafuaga a tou afioaga e tapena lelei nofoaga ia e taua ia o le faalogologo atu i pine faamau ia o talatuu foi a si o outou afioaga? Ia o le agaga lena o le nuu, ua tatau ona, la foi e ta te manao lava ita e faailoa i le nuu. O tasi ia pine e amanaia ai foi e le Malo ia aemaise foi o le au tafafao maimoa mai fafo e asiasi mai, ia ma maua ai foi sina seleni a le nuu ia, ma maua ai sina seleni a le nuu, ma iloa ai faamaumauga a lea nuu ma lea nuu. Aua leaga ua alu lava i luga faamaumauga o nei mea uma. Ia pei o le agaga lena o le o i ai lava le mafaufau foi o si o matou alaalafaga nei, ia atonu e sau se taimi se ia ona faatino lea o ia nofoaga tatau ona i ai ni nai maota taua e tu ai ma ia pue ni ata ma fai ai tala faasolopito o le mea. Ia, faafetai tele i lau Afioga mo le faasoa matagofie, ia lea foi ua vaili ia le atoponapona foi i mea o lo o tutupu i totonu o le afioaga, ia o mea na tupu i aso anamua. Ae momoli atu le agaga faafetai o le tatou polokalame. Faafetai. Ia, ona ua matala ia sega ia le finagalo o lau Afioga, ia o le tofa foi lea ma le moe i le afioaga e aumai foi le faasoa, ia taoto a ia mau eseese o le atunuu. Sao lelei lava. Tulou foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, a o le mea taua, ua fai le sao o le afioaga o Salelavalu. Faafetai. Tatou polokalame, le vaega taua, ia o le fesoasoani mo nai a tatou fanau aoga. Faafetai. Feagai ma aoaoga aemaise foi o suesuega eseese, ia, ne i matele foi le vaega le suesueina o le gagana faa-Peretania, ia, a o lea e maua atu se fesoasoani i le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponepone. Ia. Momoli ai le faafetai i lau Afioga Ia. Logoimalaeulu. Faafetai. Faafetai tele lava i lau susuga foi o lo o taitaia le tatou polokalame. Pau lava lea o le agaga e faamalulu atu ne i le tautamalii foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Aua ia. Ia, a o nai vaega taua ia o faailoa atu, o le tele lava o tamaiti aoga, o lea lava o mai ma ma ou tago foi, aua o lea e suesue mai lava mea ia e tatou aoga. Ae faamalulu atu foi, po o lo foi po o le a lava foi le poto o le tatou tai le atoa lava le liu o le sa, asa foi ma se lalaoa o le sa, ae o le tulaga foi o le aso, ia faamalo faafetai. Faamalulu atu i le atunuu, faamalulu atu foi i le tatou ofisa, ia e leai lava se atoa. E leai lava se atoa, na o le Atua foi na te silafia mea uma. Pau lava lau tatalo i le aso, ia alofagia e le Atua la outou galuega, fitaituga i le aso ma aso uma, ia tautai le Atua i le ala ma le vasa, ia o a foi mea uma o manaomia, alofagia e le Atua la outou alofaiva aua tiute o lo outou tui matagi olo ma taimatalii aua foi tulaga faapea. Manuia lenei itula o le aso. Ia, ua faafofoga maua ia le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Mai foi ia le faasoa a le afioga ia Logoimalaeulu Patea 53 Mariner o le afioaga o Salelavalu nei. Ia, saunoa ia le afioga ia Logoimalaeulu, ia, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ia, ua aumai foi se auala faafaigofie, ia, o le gagana tuusao, aua lava ia le faafofoga. Ia, faigofie foi e nai a tatou fanau ona talia ia le nisi foi o talatuu, ia na tutupu i le afioaga nei. Faatulou foi i le faafofogaaga a le tatou Ekalesia, ia, e tumau lava ia le silisili ese o lo tatou Matai Sili o le lagi. Ia. Tala i aso anamua, ia, i mea foi sa tutupu i le soifuaga o nai o tatou foi tuaa, ia, ma tama ma tina i aso ua alu. Ia, ae manatu le tatou polokalame, ia, ua maua se oso taua, faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei afiafi. Momoli ai le agaga o le faafetai i le afioga ia Logoimalaeulu Patea, 53, ona o le faasoa matagofie. Faafetai foi i a tatou lagolago autu, o lo o lagolagoina ia le tatou polokalame. Ia, lea foi ua maua ai le avanoa e asia ai le motu tele i Salafai nei, ia, aua tatou polokalame i afiafi o vaiaso taitasi. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Manuia tele lenei afiafi. Tofa soifua.